ada beberapa gejala varian Omikron COVID-19, yaitu gejalanya mirip memang dengan flu biasa, seperti batuk, pilek, bersin-bersin, hidung tersumbat, ada cairan-cairan di hidung, sakit tenggorokan, dan juga rasa lesu. Dalam video ini resep alami akan membagikan ramuan herbal yang bisa atasi gejala-gejala Omikron tersebut. Berikut ini adalah resep herbal yang dapat membantu atasi flu, batuk, sakit tenggorokan, hingga demam yang termasuk gejala Omikron, yaitu jahe, kunyit, cabai, lemon, dan madu. Namun, sebelum kita lanjut, jika kamu menyukai video ini dan ingin tahu lebih banyak lagi tentang ramuan-ramuan yang berbahan dasar alami untuk kecantikan dan kesehatan badan, silahkan klik lebih dahulu tombol like dan subscribe serta tinggalkan komentar kamu sebagai tanda spot pada channel ini. Jahe memiliki komponen zat aktif yang bisa membantu mengurangi gejala pilek, batuk, dan sakit tenggorokan. Jenis rempah ini dapat memberikan rasa hangat sehingga membantu melegakan tenggorokan, alhasil, batuk pun bisa mereda lebih cepat. Kunyit ini kaya akan vitamin dan nutrisi, membuat kunyit populer di dunia pengobatan herbal. Dengan sifat anti-inflamasi, antimikroba dan antivirus, kunyit adalah bahan kuat yang membantu dalam pengobatan flu. Kurkumin yang ada pada kunyit dapat membantu melawan berbagai virus, termasuk herpes dan radang tenggorokan. Setelah dicuci bersih, iris tipis-tipis jahe, kunyit, dan cabai merah. Cabai ini berfungsi untuk meredakan tenggorokan. Mungkin terdengar sedikit aneh mengapa meredakan sakit tenggorokan bisa menggunakan cabai. Namun, bahan ini telah terbukti dapat meredakan sakit tenggorokan, di mana cabai diketahui memiliki kandungan capsaicin yang bisa digunakan untuk melawan peradangan dan meredakan nyeri di tenggorokan. Kemudian masukkan irisan bahan-bahan jahe, kunyit, dan cabai ke dalam gelas, lalu tuangkan air panas ke dalam gelas yang berisi bahan-bahan tersebut. Selanjutnya tambahkan perasan air lemon. Lalu tunggu 20-30 menit, agar semua bahan larut sempurna dalam air. Kemudian, saring untuk memisahkan air dan ampasnya. Selanjutnya, hasil saringan tersebut bisa ditambahkan dengan madu, atau pemanis alami lainnya. Madu adalah salah satu obat terbaik untuk sakit tenggorokan.
karena sifat antibakteri alaminya yang memungkinkannya bertindak sebagai penyembuh luka, meredakan rasa sakit, dan mengurangi peradangan. Madu juga dapat membunuh bakteri dan membantu melawan infeksi virus. Minum ramuan ini 2 kali sehari di waktu pagi dan sore hari secara rutin, serta tentunya dibarengi dengan istirahat yang cukup dan makan makanan bergizi seimbang, serta minum air untuk mencukupi kebutuhan cairan dalam badan kita. Terima kasih sudah menonton video ini, dan bila dirasa video ini bermanfaat, silahkan Anda bagikan di media sosial yang Anda punya. Dan sampai jumpa di video-video resep alami selanjutnya.